Башчыгъынг бла мудах тутуп тураса, Диночкачыгъым. О, салам. Билмейме мен. Башха тюрлю къалай? Багъалы джамагъат, мен бюгюн Эсеккуланы Дагирни къызы Дианада къонакъдама. Диана менича 30 джылны больницада къуллукъ этгенди. Акъ халатны кийип, адамлагъа саулукъларын къайтарыргъа, игилендирирге джан аурутуп тургъанды кече-кюн да. Фельдшерско-акушерский пунктну тамадасы болуп, аптечный пунктну тамадасы болуп да ишлегенди. Бюгюн-бюгече да хоншу-тийре чабышып, и Дина деп, паспортда Диана аты болгъанлыкъгъа, миллетде Динады аты. Чабышып келелле, Дина былай, Дина ол, Дина быллай дарман деп, хар кимге халаллыгъы бла болушханлай турады. Мен эртдеден таныйма Динаны. Кёп кере совещаниялада тюбешейик. Бурун заманда больницада бир да уллу байрамла этейик, Джангы джыл дейик, 8-чи март дейик, къайдам, ол кюнледе джыйылып, бир-бирибиз бла къучакълашып, салам айтып, хапар соруп, алай тура эдик. Къобуз сокъгъанын кёп болмай билгенме. Тынгылагъанма тюнене. Ийнан тюйсюз, бек сейир болдум. Къобузуну да къаллай бир къарагъыз, ма былайда бир кёргюзюрге излейме джазмасын. Бир къарагъыз. Ма, джазылып турады. «Милой доченьке Дианочке в день 8 марта от папы, 1968 год». Ма андан бери тутуп турады тапчыкъ. Бир къауумла 10 джылны ичине да къурутуп къоялла къобузларын. Бу къобузгъа 50 джыл болгъанды. Аллах ма мында сокъгъан бармакъларынгы къууанчы, къалай айтайым, ненча тиеги бар эсе, ненча бармагъынг бар эсе, джыл сайын аллай бир уллу игиликле кёргюн сен, Дина. Шо бир айт, къаллай юйдегиде туугъанса, атанг ким эди, ананг ким эди? Атам директор школы болуп ишлегенди. Къайда? Сарытюзде да, Сарытюзню школун ол ишлетгенди. Аты Хабибатха къалгъанлыкъгъа, Аджиева Хабибат, папаны ученицасы болгъанды. Аны себепли биз отрицать этмедик ки, келип бизге айтханларында, атагъызны аты бла этдирейик, ол тиширыуну аты бла этдирейик. А ишлеген атагъызды, ишлетген дегенинде келген адам. Ученицасыны аты бла этдиригиз деп къойдум мен. Аны себепли ол школну этдирир ючюн областдан да, крайдан да, райондан да отказ табып, экинчи кере айланып, отказ этгенигизге къагъыт беригиз деп алып, ол къагъытла бла Калининге барып, Москвагъа. Москвада Калининге тюбеп, эркинлик алып келип, ол школну андан сора башлагъандыла этип. И анда кёп да ишлегенди. Сарытюз эли аны барысы да таныйдыла. Эсеккуев Дахир Нанауович деп аты айтылып тургъанды мени атамы. Бюгюн-бюгече да сарытюзчюле Дахирни къызымыса деп бек аман багъалаталла кёрселе. Машалла. Дианочка, ананг а кимледен эди? Анам Ёзденладанды. Аты? Анамы образованиясы джокъ эди, Ёзденланы Дадайны къызыды. Аты къалай эди анангы? Къарачыкъ. Къарачыкъ, джандетли болсунла. Юйдегиде ненча сабий бар эдигиз? Юйдегиде юч сабий бар эдик биз. Къызла, джашла? Эки джаш бла бир къыз бар эди. Эки къарнашым да ёлгенди. Ой, джандетли болсун. Аман тюпге къалыр деп мен къалгъанма. А бу къобузгъа къачан тырмашып башлагъанса? Къобузну меннге бек гитчелей алгъан элле. Гитче къобузчукъ эди. Къызыл къобузчукъ. Мени киши юйретмегенди. Атам джырлап, джырчы эди атам, накъырдачы эди атам. Аны мелодиясын ал, къобузунга сал деп, заставить этип, ол джырны мелодиясын алып, къобузгъа салып, ма алай бла юреннгенме мен. Машалла. Къайда, бир тартчы, бир тартыуну сокъчу. Сокъ, шыбырдамай сокъ. Болгъан джазылып барады. Биз, билесе да, экспромтбуз. Диночка, аламат сокъдунг. Сен къобузчу болургъамы сюе эдинг школну бошагъандан сора, или къайры окъургъа баргъан эдинг? Мен гитчеликден тебрегенме къобузчу болуп. Мен медицинаны сайлай эм. Мени атам кесини линиясы бла, джашларыны линиясы бла салгъа деб да, пединститутха салды. Анда эки курсну бошаб, экзаменлерин да бериб, ючюнчю курсха кёчгенимде, Курман Рамазанович Кипкиевге тилекчи болуб баргъан этдим. Мединститутха кёчюрюгюз мени деб. Мы не переводим дегенде, институтну къоюб кетдим да, медучилищеге кирдим да, аны бошадым. Аны бошаб, юйюме келейим да, 2 джыл ишлегенден сора, мединститутха барырма деб тургъанлайыма, эл иймеди мени. Эл. Эл иймеди. Ма бюгюн, бюгече да ауругъанла меннге келелле. Элими ауругъаны. Да, сен да аланы сыйын кёресе, къууанчларына, бушууларына табыласа, мен эшитгеннге кёре, сау къаллыкъ. Ну, Байдымат, айыб этме алай айтханыма. Салгъан диагнозума киши опровергать этмеди мени. И элтиб, кесим диагнозуму айтыб, ма былайды мен салгъан диагноз, сиз да къарагъыз деб, алай береме врачланы къолларына берсем да. Ну, кетерге унамайла. Байдымат, Эсеккуланы тартыуларын согъама. Сокъчу. Джаш тёлюню тартыуун. Кетдик сора. Давай. Машалла, машалла. Да. Сейирди. Эй, Дина, бир хапарчыкъ айтсанг а, элчилени элден хапар. Къабакъ джашагъанда джашагъансыз, не? Ол эл, Байдымат, менден къутулгъанларына къурманлыкъ этерге келгенле. Нек айтдынг алай? Къарт адамла келселе, эр кишиле, алагъа къатын алайым. Къарт къатынла келселе, эрге берейим. Эрге берейим. Мындан кварталда бир кере врачла бара элле: терапевт, гинеколог и педиатр. Ала барып тургъанлай, бир къарт къатын эшикден кирди да, деп ынчхап. Не болду, не болду, мени кёргенлей былай болуп къалай къаласа? Дедим да, чамчыйым, аузуму кеслери юретгенле. Сора ма врачла келип туралла. Врачлагъа кёргюзтейик. Кет врачларынгы, деп да, бир-эки сёзюн да айтды да. Эшикден былай киргенлей, кесинг къара, деп да. Да къарайым дедим да къарадым. Бауру кётюрюлюп тура эди. Бауруна къарадым да, дарман да неме этдим. Салдым алай столгъа. Дагъыда аманлыгъым дженгди да, къайда, джангыдан бир джатчы, энтда бир къарайым, дедим да, джатды джангыдан. Къарадым да, тиширыугъа, бууаз къатыннга адам къалай обследование эте эсе, алай этип барама. Алай этип баргъанлай, а ол а джукъ ангыламайды ол джарлы. Ма башчыгъы, ма аякъчыгъы. Ах, къахме! Туз джаламагъан суу ичмейди. Вероника Дмитриевна, больная ваша. Пожалуйста, принимайте больную свою. Къарт адамгъа. Дегенимде, 85-миди, 9-ми болгъан эди къатыннга. Ала, как, Дина? Деди да, очень просто, она беременна. Дегенлейиме, къырылдыла, къалдыла ауругъанла кёп. Сау болупму къалды ол тиширыу? Андан былай секирип ёрге туруп, я не беременна, она дура, деди да. Андан да быттыр болдула, кюлдюле да. Прямой барып, атам бла анама тарыкъгъан этгенди. Да, сейир хапар. Тарыкъгъан. Сау болгъан сора. Сора атам былай айтып къойгъанды. Мени къызым тели тюлдю. Сенден бир зат ангылагъан болур ол. Тюз айтхан, туз джаламагъан суу ичмейди. Дегенинде, сен да тели, сенден туугъан тели болмай этерик деп, кетип къалгъанды. Сейир хапар. Къайда, бу къобузчукъдан энтда тартчы. Кёрейик, не зат. Не зат согъарса, сюйгенинги, къолунга, эсинге не тюше эсе аны. Да, Диночка, кюлдюрдюнг. Энди джылы келген адамланы юсюнден чам айтып, хапар айтып кюлдюрдюнг. И сени кёзюнг бла джаш къауумланы юсюнден да бир хапар айтсанг дейме. Бурун заманда джаш къауумла, бусагъатда джаш къауумланы башхалыгъы бармыды? Атлы бла джаяу кибик деб, Байдымат. А ол къайсы юлгюле бла кёргюзюрге боллукъса? Например, мен эр кишиледен хапарым джокъду. А тиширыула, къыз сабийле. Бизге учителибиз урушса, учительден анабыздан, атабыздан къоркъгъанча къоркъа эдик. Къысылып къала эдик, джууабыбыз болмай эди. А бусагъатда замечание этсенг тиширыугъа, къыз сабийге, ма бери бурулуп къапхан этелле. А сен замечание нек этесе? Аны бир кемлигин кёрюп этесе да. Вот аны себепли тиширыула бир кесекчик кеслерин бошлагъан этгенле. Да. Бошлап мен кёрген зат джокъду, но мен сюйгенча джюрютмейле кеслерин. Ну, аны не ючюн? Бусагъатда алай джашауду. Ма, барып устазланы атала, анала къоркъутхан этелле. Мени джашыма не хыны этдинг, мени къызыма нек былай айтдынг деп, нек джылатдынг деп, джюз тюрлю барып устазлагъа, ма былай, къалай айтайым, джанларын къыйнайла. Бек къыйынды бусагъатда сохтала бла ишлеген. Мен ишлеяллыкъ тюлем, билмейме. Да. Ма хар устазгъа, тюнене устазланы кюню болгъанды да. Я Аллах, тёзюм берсин, саулукъ берсин, ма бу къыйын ишде. Ма олтурады фатда, фат деп мен классха айтама. Бир фатда 20 сабий, 30 сабий. Хар бирини энчи дуниясы, энчи сёзю, башы, халиси, И хар бирин тёзерге керекди, хар бирине ангылатыргъа керекди дерсин. Ая, ала уа телефонлагъа джабышып, кюзгюге джабышып, бир-бири бла ушакъ эте, сёз эте, хапар эте, заманларын ышара, кюле, дерслерин алай ашыралла. Сен айтханлай, айтыргъа уа мадар джокъ. Чырт да болмайды замечание этип, анала унамайла. Да, вот, аны не ючюн? Сабийле виноват тюлдюле, терс тюлдюле сабийле. Биз, ата-аналабыз терс. Болмайды алай этерге. Сабийге керек болса, къулагъындан да тарта эл бизни заманыбызда. Къулагъымдан ненча кере тартхан болурла. Анамы да ненча кере чакъыргъан болурла, къылыкъ этсем, бек неме, юла эм. Дагъыда не зат айтыргъа излейсе, ма, иги шартлары, къалай шартла барла, ма бусагъатда элде джаш къауумну къайсы шартын бек джаратаса? Уллуну сыйлагъан. Сыйлайла. Ким эсе, аны джаратама мен. Машалла. Бир къарыусуз адамны кёрдюнг эсе, анга джара. Ауругъанны кёрдюнг эсе, дыгалас эт да, анга саулукъ неме эт. Кесинг бералмай эсенг, бир Аллах берди саулукъну. Къолунгдан келгенча больницагъа элт да, къарат. Аллай кёп случайларым болад мени. Да. Башха адамла келип, аланы алып барып, диагнозун кесим айтып, и ала айтхан бла мен айтхан диагнозум бир болуп чыгъып барады. Ма арбазда олтуруп турады бир къатын. Ма бусагъатда сынтычыды къызы бла. Ма аны герпесден ауруп. Прямой алып келип къалдыла меннге. Мен ашхам болгъан эди. Такси чакъырып, алып барып, юслерин ёрге сюейип, меннге керти немеси болгъан врач беригиз. Билими болгъан. Билими болгъан врач деп. А в чём дело дегенлеринде, немедленно сделайте ЭКГ, давление измерьте и пульс посчитайте. Потом скажете, что там. Дегенимде, ол кеслерини тамадаларына звонок ийип, ол тамадасы келди да, Аджиев Исмаил. Не дейсе, Дина дегенде, немедленно реанимациягъа салыгъыз бу адамны. Къарагъыз. У неё герпес. Это опоясывающий лишай. Да. И ма бюгюн чыгъып, къатында олтуруп турады ма. Машалла. Аллай кёп адамгъа дыгалас этеме. Но не келгенлерин билмей, ол капек алмагъаным ючюн, подарок алмагъаным ючюн келе болурла. Кёп адам келеди. И подарок, капек дегенлей, улху бергенлени къалай кёресе? Ма устазлагъа, мен кесим бермегенме, къараучулагъа, багъыучулагъа улху берген адетни. Энди саугъа берип, ма киндик кесген сагъатда ол адетди. Киндик кесгеннге былай бир бош затчыкъны берип, ыразылыкъ алыргъа, къолларын къан бояп, къайдам, къаннга боялып, киндигин кесген сагъатда берген бир ишди. Энди киндик кесген заманымда, 2000 киндик да кесгенме, алай эм, къоймай элле. Алмасам, джылап, бир къауумла кёллери къала эди. Алай эм, алмай да тургъан эм. Ну, хорладыла, адетди ол деп. Бер деп алгъанла барла. Анга не дейсе? Байдымат, сеннге, медикге, бир болуш деп келелле. Ол болуш деп кёзюнге къарагъан заманларында ауругъанла. Анга къарап джарадынг эсе, аны хурджунундан алгъан ачханг бар эсе да, неменг бар эсе да, подарогунг бар эсе да, мен аны джукъгъа санамайма. Ауругъанны хурджунуна къарагъан медик, ол медик тюлдю. Да. Ол живодёрду, алгъы излеген адамды. Аны аурууна къарагъан адам тюлдю, джарайым деген адам тюлдю. А керти адам бир адамны ачхасын аллыкъ тюлдю. Мен аллай случайым болгъанды, Байдымат. Айтчы. Зеленчукский райондан ана бла ата 16 джыл болгъан джашны алып келдиле меннге. Андан нек? Да вот айтайым, нек. Мен ол заманда ишлеп турама Новая Тебердада. Поликлиникагъа келелле да, сора танышларына тюбейле. Ма былай-былай бир джерде диагнозу белгили болмайды. Энди бери алып келебиз, дейле да. Алай эсе, былайда заманыгъызны иймегиз да, Новая Тебердагъа, Динагъа барыгъыз, дейле да, поликлиникада сакълап тургъан адамла. И ма ол адамла, адамым да кёп, меннге келген этдиле. Ишигиз къолай болсун деп кирдиле. Принимать этдим. Сизге келе турабыз, деди да анасы. Сора айтдым: «Нек келесиз?» Дерим да, «Къызла, джашла, къонакълымы иебиз алгъа? Огъесе сизгеми къарайбыз аны очередьге салып?» дерим да, «Огъай, къонакъланы ий», дегенлеринде, мен джашчыкъны положениясын айтханларында, джатдырдым да, ма былай тийгеним бла аппендицитни тутуп къойдум. Кёбюп тургъан. Ну, алай бек неме этмеген эди, сёз ючюннге. Но кече юйде къалса, ёллюк эди. Алагъа джукъ айтмадым. Къагъыт джаздым да, диагнозун да джаздым, ким болгъанын да джаздым, кесими ким болгъанымы да джаздым, къайда ишлегенимни да джаздым да. Немедленно, бюгече юйде къалса, сабийден къуру къаласыз. А сабийден къуру къалсагъыз, кёп кюнлени джыларсыз. Больницагъа джетдиригиз. Критический чоту деп. А ол джазгъаныма да юсюне, башына «цита» дедим да, тюпчюгюн сыздым. Цита, быстро, немедленно. Ала ол алгъанла, неме этгенлери бла, ол къагъытны да алып, прямо Ставропольгъа баралла. Ставропольда приёмныйге кирелле да, къагъытны берген этелле. Мен айтханча, ала айтхан этгенем. Сора врач: «Немедленно пусть готовят стол», деп къояды. Да. И анда ма былай джаргъанлары бла атылгъан этеди ичеги. Тоба, тоба, тоба. Атылады да, ма ол сабий 3 айны больницада туруп, уже иги болуп, джетинчи айындамыды, ана бла ата алып келдиле аны меннге. Машалла. Къур болайым санга, сау бол. Алып келдиле да, биягъы мени адамларым кёп. И ана келип къучакълагъан да этип, алгъанны юсюнден да айтырыкъма, аны юсюнде. Ана къучакълагъан да этип, джылагъан да этди. «Сен болмасанг, баласыз къалайым», деп. И хурджунума бир конвертни да тыкъды. Сора: «Аллах балачыгъыгъыздан айырмасын. Только мен бир вопрос берейим сизге. Бу мени хурджунума салыннган конвертни ичинде не барды?» деп сордум. «Биз сеннге джукъ алалмагъанбыз, джаратып киерсе деп. Кесинг алырса деп, капекчик барды», деди. Так, энди вопрос такой. Мени бу хурджунума салыннган конвертге не атаны, не ананы претензиясы боллукъму тамбласында? Уу, джарлы, ол деген неди? Папочка, сен а? Боллукъ тюлдю дегенде, «Былай кел, джашым», деп, джашларын чакъырдым да. Сени сау бир Аллах къойгъанды. Мен къоймагъанма. Но мен да бир джууугъунга джарагъан эсем, мени атым бла, ма бу конвертде не ат бар эсе, ал да, ичинде не болгъанын мен билмейме. Кийимге джете эсе, кийим ал. Кийимге джетмей эсе, тенглеринги джый да, ашау-ичиу эт. Ма муну от души мен сеннге берген этеме. Машалла. Машалла, Диначыгъым. Дедим да, хурджунуна салдым да. Чыгъа барып, не зат келтирсек, неме этерикди, къууанырыкъды бу адам деп, ата сорады да ауругъанлагъа. Да юйю гоккадан толуду. Бир терекни алып келигиз да, ортасына салыгъыз юйюню, дегенлеринде, бир фикус терек келди меннге. Бир мазаллы зат, беш челек кирген кастрюль бла. Ма былай терек не? Ма былай терек, уллу зат эди ол. Алайда дыгъымы тапдыкъ. тапдыла. Айтдым кеслерине, дыгъымы тапдыгъыз дедим. Но бек сау болугъуз, кесигиз салыгъыз энди. Мен муну къымылдаталлыкъ тюлме, дедим да. Ма алай къалып кетди. Ауругъандан джукъ алыргъа болмайды. Да энди тюбешибизни бу бек сюйген адамчыгъынг бла бошайыкъ. Къайдан тапханса бу чукъну? Кимди бу чугъунг? Аты бармыды? Аты да джокъду. Ма алай олтуруп тургъанлайыма къатынланы орталарында. Келип туура аллыма сюелип, кёзюме къарады да: «Ачым болгъанса, келмесенг, ашатайым», — деп, тюкеннге кирдим да, бир сосиска алдым да, ашатдым. Андан сора этегимден тутханды. Джукъгъа кетерге да унамайды. Бир къара. Бир ай болады. Киштикле да акъыллылалла, билелле ким халал, ким болгъанын. Энди джукъ ашагъандан сора ма келди, орнуму занимать этгенди. Телевизоргъа къарайма да, былайда олтуруп, энди алайгъа олтуруп къарайма. Былайгъамы олтураса? Патчахчыкъ болгъанды. Энди былай алып къарасанг, акъыллылалла да. Бир да акъыллыды. Киштикле акъыллылалла итледен эсе. Мен сартын. Или итлеми акъыллы? Ит чапмайды меннге, Байдымат. Ит да чапмаймыды? Ит чапмайды меннге. Машалла. Я Аллах, ёмюрюнг узакъ болсун. Ненча адамгъа болушхан эсенг, Аллах сеннге аллай бир игилик берсин. Сау бол, джаным, кёзюм. Бек къууандым сени да танышханыма, ма былай джууугъуракъ къобуз бла дегенлигимден, ансы эртте танышханбыз, татакълабыз. Къайдам, джетерик эсе къобуз бла энтда бирчик тартармы эдинг? Да, джетерик эсе, ким огъай дейди. Оса! Эсекуланы Диана. Машалла, сау бол, джаным, кёзюм, алтыным, сау бол.